Pula na hambai marwa chini YouTube channel nai tongnai rokno norok chini video no naithok jagai tongkhangke like khaidi subscribe khalardi please norok chini video no naithok jagai tongkhangke subscribe khalardi ke tinini khela hangkangke khoroksa ke oroni thangai norok naimanai naidi iko sengoro borok khoroksa mokolo ri khasobinai toni rijak o borok gangke bini kapalo thangai kogoi marinai hingke afro gangkano kogoi rokangke no bo ma sanai sabo kok abo bo ma sininai ajer khai hambai phari masa phari nono sao kogoi phakya nung chari tabuk koro 5 jona 6 jona orborok sabo kok nung chari tabuk sab kok nin kapalo saleya galat keseng tabuk taima sono mokolori khasobiru kha sing tabuk tai khoroksa phainai bin kapalo kok phainai bo ajer khlai sabo bin kapalo kok kha bo ma sawnai ke tak to kok kha ke tabuk bini ri kholor pa masa khoroksa ke nin kapala sab kokir phaya sari tabuk ni dakok la ro nung ajar khas ma sanai kgoi nangkha ke nin kapalo tabuk sabo kokir kha ha ya saleya phari tabuk tai khoroksa ke tak bin kapalo bo sabjani kokoi kalang thangpayo ka ke tak bo ma sanai nin kapalo sabo nono kokoi phaiken saijeman saleya tabo sak jora 3 jona kokha sabo kok tabuk kefano borok saimanya ko phari masa truk he ke kokoi kalang thang ka kenin kapala sab kokoi kalang thaka saijeman daberem saka phari ka tabuk masa phaji masa khoroksa ma hai tang sa khana se ple bel pathani kok ma hai kale saimali ya bera sasiri tabuk sab kok sama khana miri ini nangya berem tagi ro hadi tongori thani rita khengkor di yango nasik asuk de
Miri sari non sao kok phai. Beda. Ha? Beda. Beram po. Berem. Chal nangli ata. Cini video ni subscribe kaya komen kaya share. Cini video ni nak cakap, komen kaya share. Cini video ni nak yang tak pasti.